Kalent. Kazazi monzete nye sindu ike kamuka ntsina kwa mweza momini. Nye yu tetwa ndikambe lo tetwa nondo wenu. Nye na kulwa na sia no inde moka. Serious na sia inde moka. Sina haraka. Ndo nye ni tinda abane tetete nondo wenu. Nye mwezi amo. Natuma ngawa ita. Namba ila mutwete siba. Itatu. Namba itatu nje mutwete. Ale. Ole asati. Namba itatu mimi sidi. Ni ndo namba. Na mama kuna ba mau. Anako meiba moko. Twetele ateme. Ale mwiba. Moka. Kuna mawange mfu. Buka bengi sana keto to mimi muka mtete jote mali wa mumu kuna. Kibange chene na ibumbu. Ajao. Kibanga neke moto sawa tama. Ile ni ndo keto kwa kenye. Na nzangu ndo keto kwa chao. Mbiwetele. Look, ningetele. Ale ulo. Oya ayatele no. Ita nyukuye. Ningetele ba. Mwizi wa muka kuma wala muko na ba mute asikuno ya kwizwa. Oya peke yake na kukoma na Yesu kula ilo. Mama bia madhike ne. Mapema dai yao ndani musuye ma dala wa mbele madai. Wewe samba dro bra. Wala sati. Afama wa mino so mbaidi mapu. Umekioni mapu. Na wewe mapu ndamba hicho ndaye matu ya musi. Ni cyane ko yana ko yamba kudime. Na mwizo kama ko utatu unengo. Ko utatu unengo ni nana bi. Ne gatia ngu kuwa. Cyane gatia. Hapo ya kala jwa. Era ndo usiku ai. So ngati no kwa ndo kwa. No kwa. We. Yakaona na kitimba kiana chandi tiku.